Benekli. Bugün kış ayının ortasında olmamıza rağmen çok sıcak bir hava var. Bu da kuşların ortaya çıkmasına sebep oluyor. Ve benekli için mükemmel bir av fırsatı sunuyor. Bu özel ve dikkatli yırtıcılar bir gün içinde birçok sayıda kuş avlayabilir. Ve şu an hedeflerine doğru ilerliyor. İleride annesini gördü. Şu sıralar annesiyle arası pek iyi değil.